Je coupe le même espace à la même vitesse, va dans l'intervalle. Regardez quel joli. Lui, il est sorti. On coupe son espace, oh, mais vitesse. Voilà, regardez comme c'est joli le football. Après, je Komm vläicht, well déi Meedche mussen op fort, déi fueren op Ëlwen an an den Indoor. Ja ja ja, do gëtt jo e fantastesch Bild. So als Foto, als Film. D'Hären op der Valeur mat der Nummer 7 den Joao Simões, mat der Nummer 25 den Geoffrey Mazzoni. Déifferdenger Trainer den Stéphane Leoni. Eieieiei!